Haimena je kelum, I Awang Riamme ne namai keramkeu zi 24 tingkum 2024, sum mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Mpuinung Assistant Sub Inspector be zi Uma Devi je suspend tew ni lei. Hyderabad City Police Commissioner K Srinivasa Reddy ne pechu suspend tewbe ze pa ne BJP Lok Sabha candidate Madhavi Latha je election rally bambe ge pam ze batei kelum beibe ziegeneu. Zai Gujarat Surat gu Parliament Constituency ge wang rabe Lok Sabha election ge BJP lam gene nta rabe peu candidate Mukesh Dalal je mi du nta helit ra hangge ga ze pechu unopposed gene teichu gai ni de lei ze kacheu lei. BJP lam gene henaikum Lok Sabha election ge railangbe tew ze keduibe zai Gujarat gu BJP chief peu C R Patil ne sa ze tetibe hemamai ge pechu nta helit ra hangge candidateme ramme nomination file tewme ramme leine ze lu dai ni lei ze kacheu de lei. Zai Election Commissionme ne Congress candidate peu Nilesh Kumbhani ne pe gu nomination file tew gaibe ze lu tei mak ta lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Manipur, Imphal West District ge kelak kat ge hangna kakge kakleube patbe gene mpeunung pe tingkum 55 kau tettibe hemamai ge chai di lei ze kacheu lei. Kakleube patbe ze tingmuî nding nchat 11 hi zai penai ze hezau sakmeneu ra hangge numai lei ze kacheu lei. Zai Animal Husbandry and Veterinary Department ne sa ze chuna North East State Mizoram, Aizawl benai district kena ge African Swine Fever kebak kanrabe rare deitau dai ze la lei ze kacheu lei. Champhai, Saitual zaine Aizawl District ge tettibe keramkeu zi 22 gene chu ze chuna riak kechangbe ge ai district kechum ge kebak kanrabe herarit African Swine Fever gene chai dibe pui 174 zai nra ze bambe 68 la lei ze kacheu lei. Zaine chuna North East State Mizoram ge kebak kanrabe herarit African Swine Fever deitaube bam ramme gena pungzua ra, pungwang ra zaine bizua ra hangge lunta di ze nam ze kamtuâ ne lei ze kacheu lei. Zai Mizoram ge tettibe tingkum 2023 kepeikeu hezie 8 gene chu ze naikum tingkum 2024 keramkeu hezie 22 lungge kebak kanrabe herarit African Swine Fever gene pui 1213 chai chang lei ze kacheu lei. Zaine Delhi Excise Policy case gene nîm lu ze bang ze bambepeu Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal benai Bharat Rashtra Samithi, BRS gu leader K Kavita ze Delhi gu court heturambe ki ne nzenai keramkeu zi 23 dam mai ge wangrabe kepeikeu hezie 7 riâ changbe kebang ge bang chang ra hangge kamkeu gai kakdai lei ze kacheu de lei. Penai peireige sam ngkingkeu dai mak tane. Zai Indiaram ge henaikum tingkum 2024 Voxstar Miss India hangge kaklangbe ge Assam mpuibe zi Manisha Sharma benai Arunachal Pradesh mpui Duyer Iti ne dui ni de lei ze kacheu de lei. Zai henaikum tingkum 2024 Voxstar Miss India hangge kaklangbe ze Jaipur gene tettibe keramkeu zi 11 gene 16 riâ bam lei ze kacheu lei. Zaine Manipur Outer Manipur Lok Sabha seat hangge election bam rabe petingwang na dibe ziegene Manipur benai Assam gu Heramrai border ge sipai kereime kai ntip sang ze la lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge Outer Manipur Lok Sabha seat hangge election bam rabe ze pakenabe phase keramkeu hezie 26 mai dezaine bam gu lei. Zai chipau ning gene hezau sak ze kamneube meru zuame ze du nîmpat de lei ze kacheu lei. Zai pe gu hezau zuabe nîmpatbe ze pemi 12,942 mi riâgum gu lei ze kacheu de lei. Jiribam District Headquarters Assam benai Manipur gu border gene. Zaine Assam gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Kerala ge Congress leadersme ramme Congress gene sau lu ze regional party pungpat ra hangge pechu sam ngua kaheki lei ze kacheu lei. Zai pa ne sa ze Delhi gene sam ngua kaheki de lei ze kacheu de lei. Regional party pungpat lu ze tingkum 2026 State Assembly election ge BJP ge hero lu ze nta ra hangge. Zai Tamil Nadu gu BJP President K Annamalai ne Karnataka ge party lam gene election campaign tewbe ge South ge BJPme ne duipat ngkie ze dui ra hangge pelung di tau ze la lei. Zai pa ne sa ze NDAme ne duipat ngkie ze dui ra hangge sam tingkai yi lei zai ngau nchi chiak te lei ze kacheu lei. Zaine Southern State ge party lam gene seat 28 dui wang gu lei ze kacheu lei. Zaine Kerala gu Chief Minister Pinarayi Vijayan ne Congress gu leader Rahul Gandhi peireige tingkang beibe ziegene Thiruvananthapuram Thiruvananthapuram ge Congress lam gene ntha rabe peu candidate Shashi Tharoor ne hegei gak ze bam ra hangge rang de lei. Zaine Uttar Pradesh Meerut ge class 10 ge kaketeibe kau school leisiname henai kum tingkum 2024 UP Board class 10 gu exam kaibe ge pa ne mark score 93.5 tew hang changbe ngau lu ze lokat gene pe hangge siawang ze reheuki ge teiwang gai ze ICU ge admit tew gai ze la lei ze kacheu lei. Zaine Uttar Pradesh Basti District ge mpuimi henapoine pe keu tingkeu mengeu kau gu kechaipum heki mpum ge hedui kai kanduibe bam water tank gene lupat lei ze kacheu lei. Zai mpuimi henapoine keu mengeu kau chai dibe lam gene mpuimi kibaume kat-kat ze sa kansia de lei ze kacheu lei. Zai chi water tank hedui kai kanduibe bam gene mpuimi henapoine keu mengeu kau gu kechaipum lupatbe lam ge ze pelam ze chi sing makbe ziegene policeme ne investigation lu la lei ze kacheu lei. Zai Taiwan kedei ge getei peranchibe 6.3 magnitude tettibe hemamai tingmuî gene nzenai dam mai tingchu sunriak kechangbe lo 80 wang lei. Zai getei ka'nchibe 6.3 magnitude Taiwan kedei ge lo 80 wangbe gene mâ-mâ tew ka'nsiabe zaine ziemmena kahezambe zaine chaibe du ngga lei. Zai Taiwan kedei ge pesuangka ge du 7.4 magnitude getei peranchibe wangbe gene mina hang 14 chai di, zaine be ze kecham chambe chang chang riagume sia di lei ze kacheu de lei. Zai Malaysia kedei ge nzenai dam mai ge helicopter kena gi hedau ze crash tew ze ngaikeube gene mina hang 10 chai di lei ze kacheu lei. Zai chige helicopter neilimbe kena kekat ze gi hedau ze crash tewbe ze Navy lo 90 anniversary events hangge kakeda kau lei ze kacheu lei. Zai China kedei ge du chuna ting ge tingrui nchi sang ze tingrui ze hedui nai desang ze la lei ze kacheu lei. South China ge tingrui nchi sang ze tingrui ze hedui naibe gene mina lak 1 riagume ze ngua mbia pa kai de lei ze kacheu lei, nripatme bau rescue teamme bau ne. Zai China mobile data traffic gu report sam peiwang gabe chai sui ze kedeireige SIM mobile operators tei ngki langbe ze Indiaram gu Reliance Jio lei ze kacheu lei. Indiaram gu Reliance Jio tei tatewme subscribers pelane 481.8 millions lamui, zai chipau ruge True 5G tei tatewme 108 millions lamui lei. Zai Israel sipaime ne Lebanon ge nzenai dam mai ge Hezbollahme je nchat ze strike tewbe gene Hezbollah sipai members mina hangna chai di lei ze kacheu de lei. Aigene nemai keramkeu zi 24 tingkum 2024 sum mai ting hegî kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.